Amito ni akobbiwu ni gin otimme obedo ni accident ca mere pe yeah actually onongo aya i cuk bar yo pi jo ma maro wot bar yo piny maro tero program bar yo yeah so awoto kunu meeting some of my business men ma atimo kwedgi business kunu the likes of Omara Caro Dok So on our way coming back so gin otime obedo ni orwate kede omero ma oya i cuk tinge gin i wi pikipiki odode gin adek ka wang acel medo i ngat angwec kede obedo gin angwen so i caa me joni wan ci gutemo ba ogoyo kona so Ngat acel obedo i cen lworo te mako te pye oko te coro jo okene oko kwene i dye yo i nyimwa so kaka wan dong igoyo jo adek-ki nekogi we have to go wot i lak lum dong so otoka te overturning wang adek te lokere wang adek an atye iye kunu wan awot acel ma en gire ecano tye aber an aye atye aloko i radio ni yeah so we are only two Okay. Me and my brother. So uh, we are all fine. Uh, gina rac pe. Uh, amito winyo radio jo amara ko ni atye gira winyo arem. My spinal cord is not okay. But I know I'm going to be fine because atye kede doctors ame oyito okwano kwane kukome. Checking, ci checking gini cogo, ringo, adam. Pien ca ka aromo lok kede ki onongo ni abedo apoa. Yeah, of course, because ngat oya i wang to Lok pe dong angeyo ka atye lok aber nyo atye lok arac. Yeah, itye lok maber pwodi. Gin omiyo angeyo ni atye lok aber because aya i Kitgum, because atye aloyo Kitgum, Gago kacel kwede Pader. Atye tic kwede jo me Shehad, then UN, UN me loo gin kor kom gender based violence. Shehad omiyo gin kor kom two jonyo kacel kwede Aona TV. So tini ni obedo ka advocating jo i kor kom kite me gwokere kor kom two jonyo ma obedo i cukul acel ma tye cok ki Kitgum town. So dano weng nongo tye surprise me nena ah, jo okene tye alwora ngiya gos. Aneno abedo abongo koma tata me moko. Yeah. Actually an abedo gira i gin ot yat ka oneno lalogi health center ah, obedo aber jo gwoka ka dong jo kela dwogi an gire paco tura kwena an abedo iye so the moment as I talk uh, gin arac pe amito ni owiny radio owiny Facebook and uh, all my fans Fans, right. bedo cwinywu tek pien ateteni an amoko atene ni Obanga pud mita bedo i lobo. Eneno, itye This ki is tyen now lok, yes. yes Obanga mita bedo i lobo pien mission kede vision en ocweyo an iye pud pe otum. Kom lok. So for that matter, en oweko pud wer anyina ma awora miti kong rom kom jo. Eh, wer anyen tye, ameda dong tye yamo kono kanyo pud pe kan. Wadi winyo. Tini ni nwa mi ja ngeyo ko. Exactly. So for that, uh, I mean ni jo ducu me maro Keng Town Music, bed wun agonya. Uh, angeyo ni nwo koni abedo Kitgum tini ni uh, me supporting Jene Priska. Ako ni I an aring adwogo ko because myero abin arwatte kwede doctor i ot yat madwong wek anong treatment. Me an aye ni loko kwede akobo ni atye i ot yat. Yeah, yeah, aloko kwede ca mono iwaco ni itye i ot yat. Yes. So finally I'm here and I'm going to be live. I'm even live on Facebook. I'm even live on the radio. Radio. And I'm even live on TikTok. TikTok. And even I'm alive, I'm available. Pe iye ngeto twal me nge ni pyer iye ni. Na, me nge. Lana, okay, it's okay. Actually, it's part of gin me data alokoba ni I have to do exercise. Okay. Because Yeah, yes, exercise. Peha na nuo, I cannot sleep. I have to either stand, stand. or sit. Just Sit. that's why I was even driving. Even I went to Kitgum, I was the one driving, Driving, and they yeah. were like, "Ee, "You man, This man is eating it. I love radio. Come on, wait till any my love. yes." You want me to go chill man radio roping. Amini gena. Nene nyiwe my life is not okay, but now ikwo So can you come out? Oh, I'm even here and then I come So something very simple, and you know, and we are still going to enjoy life. Yes. My love, you my sweetie baby. Nya mama, ibedo calo iwelo. You my sweetie baby. Nya katat, ibedo calo iwelo. Myero ka jenyi wele ka cel akiko. An awoto gin ba go hi. An atero gira paca go hi. An awoto i Facebook ago hi. An adok i Twitter ago hi. Hi. An ago hi. Yeah, man, ladies and gentlemen, Okeng Bonton is still alive and kicking. Chilo balo wiya, bina teri bot mama, onyo bot baba, my lover. Mm. Yo, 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 yo. Atye pi in eken baby. Ooh, mm. Ato pi in eken baby. Sweetie, please don't leave me, honey. Oh, PSG labongo. Oh, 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 oh. Obedo campaign. Campaign. Akari tuni bedroom. Please don't campaign. Okay, go it's on and display. Ni. Oh, peko pere dongo nyato wiya. Omeka weka chiro cheke jala. Oh. Mm. Eno eno trina kere nga. Dawe kori mo trina ba. Yo, yo, Mid yo. silver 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 ruping. Abiro maka yaga yaga te tero yoga yoga te yiga yaga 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 oh oh. Okay, para. Ba puro mi akar mi be lobo. My lover, ha ha. Bila tero mama. So, we are going to come. We get some calls. Yo. Get some calls. Then we play the new song and we can sign out. Eh? Okay. What's the name of Oh, the new song? it's a bit much. A bit much. Let me get it here. It's on YouTube. Eh? It's on YouTube. Loni a bit much. A bit much. I'm gonna bit much. Karimon pe amara. Bit much. Ara tiara toto a por mot. Agiru ana giru ni. Agiru a will ni ngo. I will ni now. I ah ah I will ni nge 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 my lover. And never the cup in in let it ah oh oh. Love it radio. Mip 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 chalo World Cup. All right, so you know the ka jeli ma da dore chawa mo kele ma yone. Ah yena wa ti yom china ma ti not adek abongwen adek. Piare uya bongwen, piare bitabero not adek. Nyo WhatsApp line ma megwa romo rom chwalo kwena ma megi wabi kwano chichot bene ma ti not abero abich not achiel achiel abero abongwen abichel abichel. Weba nunga ma achiel kan ma meru loki umera studio. Yes, hello. Yes, ma tilaka. Anga? JB. JB. Iti nini? Loko umera kengane. Oh, let Mr. JB. Ka ka wa ka joko mo buli. Pete lare. Accident about the wheel. Of course, I have to make it nice, man. Mm. I'm coming back. I'm coming back. Okay, okay, boy, you do much. Odugo much. Adua pa, adua pa, adua pa, adua pa. Adua pa tuwe. Ayara yawe. Ari yagira. Pia wije ya ya. Ate ngole bariu. Macha moya ya muru mere. Tego yo tang memo. Anero pingu bedi wa. Kada tiara tara. Ano nga to kere kan? Yes, hello. Yeah, yeah. Hello. Hey, mara tilo kangani. Okelo tye ningo? Loki okeng bonsi ene. Yes. Oh, yes, Ken Tokelo ti. Nyime cal network me radio. Abedo mot agoyi. Wer nyen wa okoko yir ki. Bal pe opwoyo matek. Agoyi wer manyen kilwongo ni abedo mot. Ato Bal idwak pe manyen odikati. e yir cot. Afoyo matek. All right. Yes, aneno uh, ka acit ka eneni uh, i WhatsApp pa dano of course mapapat ma gubedo ka cwalo uh, kwena ma megi ma eneni mm, uh, Okeng Okeng how are you? Hey bro, how oh, quick recovery wacho ni icang maber. Thank you so Um, ma much. eneni uh, Ricky. Ofoyo matek Ricky. Anga makan soft liver eh, ki, ki, ki zone abicel. Mono imanya yom. Eh, wachi afoyo matek uh, very well bro. That's that song. Lencha wa we mono ma watemo tukune ni Okay. ni ber tutwal. Ah, yes, ah, jikemo jikemo kene mapol ata mo abino anong ngat acel ka en ni anga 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 cwal kwena ma megi. Chap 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 chap. All right. Yes, okay. Yes. Wek wanong we eni ni ci iloki bot Alawin Radio ma nongo wadolo yub man. Okay, please. Loki? Ka dong awoto calo dolo yuba, akobo ni dano weng ite ceng kan gin ma Obanga ocweyo in iye, dano adana pe romo ngoli kop. Kadi otoka in ni ngwec okene dok pe romo ngoli ni ame toni. Dano pe romo ngolo ni otoni, otoka pe romo ngolo ni otoni, two dong pe romo ngolo ni otoni, omoneni pe romo ngolo ni otoni, lim i cingi dong pe romo ngolo ni otoni, ento ngat a romo ngolo ni otoni obedo ngat ocweyi. Co pe imi ngat oburi, pe imi lim moro buri, pe imi can dang buri, pe dong imi kuc buri, pe imi ajokore dong buri ni eneki. Pien jamini duc Obanga aye ocweyogi. Co ka in ibedo i lobo, ket genni i kom Obanga, pien ka ica en amito ni eneki, naka en wan watye ka kane dok gin oromo bedo ka ikwete mac tukuk tuk jami ni kaka. No switch owoto. Sabalang in iwedek wa i polo. So, pi mano akobo ni amito ni adwok mere pwoc bot dano ducu Man nanga tye ni ca okene tye jami ma time me mito neno mar i kom dano so Obanga dang roto atir ni ama cwalo i lobo ni jo maro kede jo pe maro so jo a dong oco megi dang coc me anywar Obanga dang medi gum iye pien mito ico onyo lok a in itye loko i kom gin otime ni inge ni romo tuno i kom toti romo tuno i kom papi i kom atinni kom neighbor ni kom wati moro so peko apoto i kom awoti pe myero ilok dog me nyero nyo me ceko pien caa mere pe tin mega diki megi diki megi owor maca obedo mega so let's all be together and keep on supporting Luo music and keep on supporting Okeng Bontan music uh, kun wumedde ki winyo radio rupiny pien obedo radio acel me yaro jami ame tye atime oyotoyot actually this is my first time this is the first radio Wow. After nongo accident, Mm. this is the first radio ama Austin an wiyamo. So atamo ni obedo twon gum madit tutwal me radio rupiny obedo radio ame tye en omiyo kobo ni ka imito ngeyo radio aber obedo radio ame yenyo ngo ani te kelo gin ame dano mito ngeyo kwo a jo tye wot kwene ngo tye time kwene adwoko pwoc bot management tutwal kede owiny radio ducu jo ma ocoyo jami aneno the likes of Tim Bosmic, Eddie Wizzy and wotana pol ata pe dong I cannot mention I cannot mention all their names. It's true. Ca mukene bene inongo ni jo mukene pud peya bene guwinyo ngec. Ibinongo jo mukene dok after doki awinyo no awinyo Pe dok amito magi tye coyo ni ato oko. Ato ni magi kono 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 pe pe ico gin na pe ineno pe ikob gin na pe ineno. Yeah, because weko at the end of the day bedo ngat ango? Aming. So pi miyo wan ducu bedo jo aryek pe Facebook dong ca okelo wiye tutwal. Magi dong pe dang apenyo ngo time ocake ni ngo magi dong acoyo ni an nongo magi tito lok ba dok onongo tye i scene. So opwonye wunu me kobo gin ame nongo pe okobowa akoba. Actually ngat ame ocako cwalo cal namba acel ocwalo cale ento pe okobo reason ne because i nino eno onongo an myero abed akalo onongo radio acel ame obedo KFM onongo tye amiyo pii pii akalo SS so I was supposed to be there i ground kunu acalo guest of honor so ngat ame ocwalo obedo police ame owoto okwanyo otoka. Te koni ni wun wungecca rom man bot lwak pien wubedo atin me ngo me akalo. Ngat dong owoto cako nongo gin i forum namba acel. Aa dong keng oto oko le. Aa dong dong oto oko. Oto oko. Ya, dano eni, jo eni nini ducu gitye i kin i kin dano and gitye i kin piny and by the way jo eni ye weko we are strong by An an adong te hati an aloo one of my best friend te ya coyo gire me moro ngenyo lak ngenyo lak nyero nyero pe te dong yomo iya twali. Ento ngat onongo mito peko pe nwonge i kome, mito pe nwong accident i lobo. Pien ni enwongo accident, akwanyo screen shot ni, ate dok cwalo ate dwoke. Dwok maber kom maber, wanong man. Wabed mot. Wabedo mot. Abedo mot gira kadi anongo accident. Mano camo karacel ajani makapyera. Ah, everybody dance, let's party. Okengo intern is back and party. Miro chamo amuru keken, ka tuni on miel miro amuru keken, amuru ogweno champagne ki bia. Long mu gweno longo sii. Accident okelo wiye ni ot miel. Bia. Mm -mm. Nyaluo mukelo wiye ni oh! Champagne mucomo. Acamo mot mot mot. Silo mot mot. Mari. Silva nyo. Nyo. Shomo timo agwa. Kuyi dwogo wiga. Ah, eh. Ziki timo agwa. Wangu tye marango. Wiga. Ulwa mukelo kome ni. Silva mukelo wiye ni. Champagne mucamo. Ah. Champagne mucomo bia obalowa. Kune mit wan ocamo karacel ojoni ma kabyera wek wacam karacel. Everybody dance, let's party, okay, go it and done da da let's party. Achuch. Achuch, acha, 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 achuch. Oh my lover, hey, chinya yo, hey, Daniel, chinya yo. Mulwoni Big Daddy, atia tora denya. Hey, weta meda ko. I mon tye amara, aha, owe, mara, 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 ningo, abedo mot, akadi an anwo accident, abedo mot, an i mon pe agena, abedo mot, ka champagne beer, abedo mot, atye ayengo myel, abedo, awuka awuka, bedi wa, wa, mot.